Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cék sáb ze bála asó né ze, Allah onora bekkúnore bála raikké, gila ham iskam hát táke. Subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Please subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Nomaz dua tikká tikká bou báiye foillé yó fare, dahá táha no za. Zamai báiye atikká cúkkurbar tukkubare foillé fore, eçé eddo mazé moiddome cúkkurbar eddo gúm zai táke de dahá za. Toi Romzan aiccé de hísab ore añára ruza rakí, nomaz dua fori, en hoiyóre no mati tará hálot bedicá hísab ore. Toi Romzan giyé goi céce, Romzan céc ónor fore Idor nomaz fori aiyóre añí nize baze taré dorozat zaiyóre, zamai uwá dorozat accíl. Toi salam dua zanaiyóre hát milailam. Ar añár loiyóre hát no milaiyóre górot góille goi, ar añár salamor zuab no de. Toi hé óite abar aij foijjonto no matir, matbul nái. Yíanor mazé añár hukúm. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanottún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár. Tair masalar kúlasa óiye de, uggwá forósi jiran, tair lói matbul nái. Bái óiye manúic íbar lói beca beci muháwala goijjé, matibálla, milibálla, salam duwálla. Kiyólla ezzon ezzonor matbul no tákon, aró jiran. Toi ei hísafe bái matito sár, kintu bái báiye honó fursa no der, thaim no der milibálla buli gorí. Ei surotor mazé báiye hoódde ki añár uore ki hukum óibo? Añí onorar muúntun báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. Awwalan, añár báiye sualor mazé kissú hotá ezafa goijjé, añí lamba ói zaibo de no hoói de, kiyólla juabor honó yían honó moksud no óitolla. Tar bade añí onoráre wadeh gorír. Te añí hoitó saidde ki, forósi manúic íba, jiran manúic íba, góror maiyafua óite loiyóre, manúic óite loiyóre, nomaz duwar pabon nái. Cúkkurbar ze musolli, cúkkurbar emmatta zaile za, ruza tuza dóre de dehá no za, tar bade asé nomaz no fore. Te manúic loiyóre, tair loiyóre anbon, matbul nái. Te íbaye bout nomaz dua foitté zaibar somot íbar lói mulakat goríballa, matbul goríballa cesta gore, kintu manúic dure zagói zeto. Toiyib, ehón tañí hoitó saidde ki, añár uore ki hukum óibo? Yían kiyá fusár lodde? Ehón hádis corifor mazé asé de ki, boni Adam bandaye zodi honó dua goille Allar dorbarot, Allaye dua kobul no gore, ó bandar, ze bandar maa bainor mazé honikka zodi anbon táke de óile, matbul nái de óile, hoijja tákile 3 dinottún aró bec. Yían hádis corifor mazé asé ki, لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام. 3 dinottún aró bec matbul no tákon ek mumin arek mumin loiyóre, yían hálal nái, jaiz nái hoór. Tóile honikka honikka matbul tákile zibá mocáhin hoódde riya, íba ei dua goille íbar dua Allah kobul no gore. Tóile ehón añí honó waid íbar mazé tákiyum né, cámil óiyum né? Añí to bout bar muháwala goillám, tañre to honó rokom añí razi gorí no fari. Tóile hotá óilde kúlasa hotá, naam, córiyotor mazé ekzon arzon loiyóre matbul no tákon, hoijja tákon, ítarar dua Allah kobul no gore de endilla hádis corifor mazé asé. Toiyib. Ehón hotá óilde, toi manúic ókkole to añí matibálla sair, toi íba no mater de añí ki goittám? Toi ehón, yar agottú ekkán hotá buzibálla, yáni ekkán hotá sual íbar juab dibar agottún, manúic íbaye nomaz dua no fore buli hoór, ruza tuza no dóre buli hoór, cúkkurbar din mazé mazé zaile za deri. Hál nomaz no fore de yían one mutaakkad zano, yumkin góror mazé fore, mosjidot no za deri. Yumkin. Zodi mosjidor mazé no zaiyóre, zodi góror mazé nomaz foille, zibá jomaator mazé zaiyóre, mosjidot zaiyóre, jomaator sáñte foronor zibá sówab asé, 25 gun óite 27 gun na, to sówab íba no faibo deri. Ete mujarrad sihhatus salat zibá asé, íba adá ói zaibo goi. Jumhur ulamar nazdik. Nomazor ze ekkán zimmadari asé, yián adá ói zaibo goi. Ó mosjidor ar ze ekkán fozilot asé, mosjidot zaiyóre jomaator sáñte nomaz foronor mazé, yián no faibo deri. Bas ulama ókkole azan fúni baade góror mazé zodi nomaz foredde óile nomaz sóhi no óibo endilla hoi de asé. Ala kulli hal. Zodi manúic íba nomaz felan onor hotá hísabe zodi nomaz no fore de óile, háli íba ki icca mote nomaz no forer, naki eéñte gofoloti gorí no forer? Yiánor mazé añára to gour gora zaibo, zodi icca gorí nomaz no fore de óile, icca mani mutaammed, e surotot manúic íba din Islamottú neri zaibo goi. E manúic íbar loi zodi one anbon tákile, hoijja tákile, hono haraj nai. Kiyólla íba din Islamottú neri giyói, íba musolman nai. Eçé ek mumin arek muminolla no hoiye, لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام. In musolmanor mutaallaka, muminor mutaallaka na hadis in. Te íba zette mumin nai, íballa ar mat gora no foretto. Íba jiran lok goi. Jiranor ekkán hukuk asé, insani hukuk. Insani hukuk yián ada goriba. Ekzon arekzon forosi ziba asé, jiran ziba asé, íbar loiyóre anbon táhon, yáni ekkán hukuk insan zin asé yián ada gori fariba. Zodi íba kafir óile de, hindu óile de, ekkán jiranor hok táke. Kintu mumin hásiyote hok raké, kafir hásiyote hokor mazé bec kom óile. Tóile hulasa hotá óilde, zodi íba icca gorí mutaammed nomaz no fore óile, kintu baaz ahle elome hoiye hotá yián, hafta ke hafta nomaz no foron mani íba icca gorí nomaz no fore de hotá yián buza za. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, الفرق بين الرجل والكفر والشرك ترك الصلاة، العياذ بالله. Mumin udda kaferor mabainor mazé nomaz loi ki gora zaibo, forok gora zaibo. Tóile endilla zodi manúic hafta hafta nomaz no foron mani, zodi mutaammed nomaz no fore de hotá yián buza zaibo. Ei hísabe manúic íba din Islamottú neri zaibo goi, íba moille musolmanor koborot to gana no zaibo. Zodi nomaz no fore de óile, ruza no raké de óile. Ehón íbar loi no matile hono osubida nai, hono haraj nai. To kiyal goijjó né juwab? Zodi íba tahawunan, yáni gofloti gorí no fore, en óile íba musolman dinottú neri no zaibo goi, kintu gunahe kobirar mazé murtakeb, íbattú fouran toba gora foribo. Ar zodi toba no gore de óile, íbar gunah hotá in Allah hono halote maf no goribo, illa bit tauba, toba sára. Yá taubatun nasuha. Toi taubatun nasuha mani gunah ziín goijjé iín ar no gora foribo. Zodi hoó de borabor íba zodi nomaz no forat táki gile goi, tóile toba goijjé de hotá yián buza no za. Tóile en óile, endilla óile manúic íbar loi no matile hono haraj nai. Há, íbatta jiranor ekkán hok asé, musolmanor ekkán hok asé. Toi tuñí zodi felan hon sobobe tuñí no mato de íbar loi sobob yián wade ówa foribo, foriskar ówa foribo. Kiyal goijjó né, ono foriskar no goró sobob yián. Íba ki nomaz no fore de etolla no mato de né? Naki tuáñlla lenden asé de, naki tuáñlla hoijja asé de? Sizen ekkán wade gora no za. Tóile hulasa hotá óilde, ze manúic íbaye íbare, ze manúic íbaye nomaz no fore onolla anbon, manúic íbaye zar hotá fúne. Farar mazé en hodún manúic nani, íbar loi dustó hábab, íbar loi foriso, íbar ekkán ucir bútore, ítarare zai tuáñtte dóra gori, ítarare hoó gori de na buli manúic íbar loi ekkán anbon, tar baade zone añárar ekkán milai do, afosor mazé, zibáye onottún eraz gorer, manúic íbaye zar hotá fúne. Imam sáb ók, hótib sáb ók, tar baade asé, ítara ekkán ucir bútore hono di sorasori buzí de endilla manúic, farar mazé endilla murubbi dóronor manúic, duni torfe hotá fúne de endilla, ítarare loiyóre onottún mili zon goi zorurot, kiyólla íbare hono ar direct íba kafer ói giyé hono fotuwa di no farir. Etolla anbon táhon yián beca beci dhoóñr kobira guná, endilla no táhon bála, bolke íbar dua Allaye kobul no goríbo hoiyé. Tóile ehón íba musolman né gair musolman hono añára fotuwa di no farir. Nomaz no forer de etebare ulama ókkolor akwal nokol gorí dewa. Tóile ehón, one final hotá óilde ki, One íbaye mane de. Endilla hono maincóre dóriyore, onora duní zon afosor mazé keéne zodi yián sai, tóile afosor mazé mili zon goi dua salam goron, tóile one aitte buitte, one íbare salam gorat tákiba. Íba juab no dile doggoi. Kintu onor zimmadari one ada gori felaiba, íbare Allaye dóribo de. One zodi aitte buitte uiththé zodi salam diyat tákile, mosjidot zor, aiyór, ze hono zagat lot táile, áte mulakat goron hono zorurot no. One assalamu alaikum hoiyóre salam di zaiba goi. Juab no don don, yián íbar zimma. Allaye íbare dóribo de. Acá gorir onor sualor juab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, añár ekkán sual gora forer. Manúic mori zagói de, moloi ókkole bála nekkar manúic, tarare endilla Allaye hísab goribo, bóle ki forodar sáte hísab goribo, mane ki foroda dir. Bála nekkar manúic eriya, moloi ókkol, bála moloi ókkol. Endilla nekkar de bokkar, bokkar gunore foroda sára, nekkar gunore foroda loi endilla becam asé niki? Yián ekka buzibálla sair. Uggwá maincé hoitó saádde yián óiye. One no yián ekka buzibálla sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar kúlasa óiye de, kiyamotor din nekkar maincór sual ar bodkar maincór sualor mabainor mazé ki forok óibo niki? Subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Hijab diyore, mane hijab. Please subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Yáni, zetará moloi sáb ókkol, bála manúic ókkol, ítarattún sual goribar somot mazé forda diyore sual goribo. En hodde hodde en hoddur foijjonto sai. Ar azizor sualor juab, e masala yiánor mazé mutaaddid ayator mazé, ahadisor mazé asé, ze hono kiyattún Allaye sual goribo. Íba cóñço ók, boro ók, maiyafua ók, morotfuain ók, kiyamotor din hísab kitab óibo de yiánor mazé hono cuba nai. Bolki koboror mazé donor baade, dofon gori baade zetará dofon goriya manúic koborottún alok óiyore zagói de, sentar awaz foijjonto fúna za de, dur thaimor mazé fouran ene koborottún mori giyé de murdare, maiyatore tuli koboror mazé sual gora zaibo. Sóhi hádis corifor duara sabit, "من ربك وما دينك وما هذا الرجل الذي بعث فيكم." Tinnán sual gora zaibo. Zodi sualor mazé faille, e surotor mazé Allah taala e bonda íbar loi jonnot loiyore kúla gori dibo. Jonnotor naz u niyamot ín fottín azinna beinna íbare gurai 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 deháibo. No buzó hotá? Kintu koboror mazé ze ekkán murda hák ziyán asé, yían meçiye hái felaibo, yían no táibo, ruh baki tákibo. E ruh koboror mazé thaime thaime íba zodi bodkar óiye de óile, sual íbar juab di no fare de óile, jahannamot zaibo de, jahannamor mazé azab kiribo de, no de íbare deháibo. Íba koboror mazé dhoilla bodhoilla azab óibo. Koboror azab yían sóhi, yíanor mazé hono kisímor cuba nai. O amma jonnoti óile, jonnot loiyore íbare kúla gori dibo, kúcada gori dibo koborore. Tar bade íba niyamot ókkol, kúcbu ókkol, jonnotor ín bekkún faibo. Yían hádisor duara sabit. Endilla kiyamotor din koboror baade zaiyore kiyamotor din hísab kitab óibo, yíanor mazé hono cuba nai. Mutaaddid ayator mazé asé, e duggún lamba ói zaibo goi, muktasar. Allah subhanahu wa taala Suratul Haqqa Subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Please subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Please subscribe Rohingya English class, like, share and comment. حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Ín bekkún jonnoti walar niyamot, zette namaye amalore dhanda hátot dibo. Namaye amal ziba asé íba kiyamotor din Allaye hodún maincóre dhen hátot dibo ar hodún maincóre baঁ hátot dibo, otóba fisottún. Toi zetarar namaye amal dhen hátot dibo, ítarar ki halot? Íba óilde ki, Íbar name amal sóhi, íba bála manúic, íbar amalor uore Allah kúci óiye, razi óiye. Toi, فأما من أوتي كتابه بيمينه, ze tarare name amal dhen átottún diya zaibo, فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه, hoó zaibo de, for etta, tor kitab tui for. Ére dekíbo de, إني ظننت أني ملاق حسابيه, íba hoibo de ki, añí to beca beci sokto gorí sual zuwab gorí uri thaijjí, mani añár uore de asé beca sokto, mani tahkik óibo, sual zuwab beci sokto gorí loibo, en thaillam. Buijjó né hotá? فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. Name amalor mazé íbar niyamot ki óibo? Ín bekkún ére tákibo, íba dekíbo. Hoi faribó kitabor mazé leká asé bekkún. وأما من أوتي كتابه بشماله. Toi zette banda hottú zette name amal dibo, e surotor mazé فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه. Are, e name amal no dito bout bála accíl molla. Íba hoibo de. Íba ki? Íba ki jinis? ولم أدر ما حسابيه. Añí kéyal no gorí, hoi de no fari, e hisab kitab ín loibo de ín. يا ليتها كانت القاضية. ما أغنى عني ماليه. Añár malo íbare hefazot no gorér. هلك عني سلطانيه, íbar jabbariyot, íbar de asé foicá gorí, íbar de asé monsob, hono ki gorí halak gorí félaibo. خذوه فغلوه, íbare lo. Buijjó né hotá? فغلوه, íbare giya ba siyolor de asé, zonjiror de asé, baire giya gorí bañdí, ثم الجحيم صلوه, jahannamor mazé dháli dibo íbare. Allahu Akbar. العياذ بالله. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. لا إله إلا الله. Toi ar uggwá ayator mazé, Suratul Kahfor mazé Allah subhanahu wa ta'ala formar, ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Ayat ibár mazé zette name amal diya zaibo, tar bade mujrimin zetará asé, ítarare dekíba de onora, ítarar hálot eriya mujrimin ókkolore. Ítara dhoraibo, dhoraiyor de asé, "Ya Allah, ín ki? Cóñçottu cóñço, dhoóñrottu dhoóñr, hono cis no asé. Hono cis kitabor mazé eri no de, bekkún leká asé ere. Zin zin goijjé bekkún leká asé." ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب, endilla ki kitab ibá ya? لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Hono cis no cúçe, bekkún leki félaiye. ووجدوا ما عملوا حاضرا. Ebbere ehón dekí, taza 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 ehón hoiye fán. ولا يظلم ربك أحدا. Allah subhanahu wa ta'ala bandar hono kiyólla hono kiyólla zulum no gore. Ze zeddur goijje, eddur fol. Hóraf óile hóraf, gom óile gom. Name amal ibá hámaha ere bandaye zin zin gorí leki féler. Kiyamotor din ibá diya zaibo. Diyore ibá nize nize fori faribo bekkún. Hone ki goijje no gorí. Bekkún ibár dolil. Ibá óilde mustanadat. Buijjó né hotá? Ibá dolil mustanadat. Allaye hono kiyór sáte zulum no gore. Ze zeddur goijje eddur fol. To kúlasa hotá óilde ki, koboror mazé sual gora zaibo, kiyamotor din sual gora zaibo, hisab kitab óibo. Kintu ere moulovi sáb ókkol, buzurgo manúic, nekkar manúic, ítarare fordar sáte sual gora zaibo hoó de, hotá yián endilla fa no zar, hono asolor mazé nai. Sual juwab hondilla gorí loibo. Nekkar manúic zetará asé, ítara kin asanir sáte, ítara dhen átottú name amal dibo, bekkún fori faribo, ítarar niyamot ókkol bekkún dekibo ere. Ó amma zetará banda hottú name amal dibo, ítarar hálot endilla óibo, íbare jahannamor mazé siyol diyore de asé loi zaibo. En ten ín bekkún asé, kintu kaifiyotor sual ziba asé, íba fordalire sual gora zaibo, hoó de hotá yián, yián hono asol nai. Ín ene mon gorok maincé hoó de hotá ín. Ó amma ehón tuñí duniyar mazé íba bála manúic, íba hóraf manúic, kengori tuñí forok goriba? Yián honodin duniyar mazé honikare íba bála, íba hóraf endilla hókum dibai, hókum di no faribo. Kiyá buli hoile, uggwá fottí din fañs wokto nomaz fore, ruza raké, din mote sole, coriyot mote sole. Nekkar manúic, moulovi sáb manúic, mufti sáb manúic, waiz manúic. Kintu kiyamotor din íba endilla endilla hodin ham goijje, ze ham inor dara u mujrimin zetará asé, ítara sofor mazé giyói. Añára duniyar mazé bála buli buijjí. Kintu kiyamotor din dekí de, zetará jahannami asé de, ítara sofot, al iyadu billah. Te duniyar mazé tuñí ibá mala manúic keéngori hoibá? Ibá bura manúic keéngori hoibá? Ín Allah zane de. Allah bade honikka hoi no fare. Uggwá manúic ebbar nomaz dódda no fore, ruza no raké, tar bade añára dekí de manúic ibá bála manúic no, endilla kéyal gorí. Faille mazé mazé mot tó há. Te ahérator mazé Allaye ibáre hedayet goijjé, ibá iman aníbar dase ki goijjé? Toufik óiye, ibá iman aní baade ziín guná goijjé, noóle fottí din toubatan nasuha goríyore, ibá Allar dorbaror mazé guná maf sar, ya Allah, zedin lokjisat óiye, zedin tejawuzat óiye, bekkún añáre maf gorí de, añí ar no gorim. Ibá bála ham goríyore mori, jonnot, imanor sáte mori giyé goi. Te ibá Allaye jonnot dibo to. Beddin din bor hosuri goijjé, illa hukukul ibad sára. Hukukul ibad hono halotor mazé Allaye maf gorí no dibo. Ibá moulovi sáb ók goi, mufti sáb ók goi, eéñte awam ók goi. Hukukul ibad zin asé ín, bondar hók, ín Allaye maf gorí no dibo. Amma hukukulla zin asé ín touba goille, incállah Allaye maf gorí félaibo. Etolla buli ore duniyar mazé ibá bála manúic, ibá hóraf manúic, en hoiyóre hókum diya no za. Wa amma hisab kitab ín beci asanir sáte hisab loibo. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Beci asanir sáte mumin zetará asé, ítarar hisab kitab beci asanir sáte óibo. Wa amma zetará bodkar asé, ítarar hisab beci codidor sáte óibo. Eddur asé, kintu forda, mu forda hotá yián, golot hotá yián. Acá gorí eddur foijjonto añárar aziz sualor juwab de. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi.